Kasihan tuh Jelani, mukanya jadi bete begitu. Lihat nyaknya saban hari nangis mulu. Sekarang lu fokus aja ngurusin yang Jelani. Semoga nanti Samiun ada yang ngejagain. Pokoknya sekarang abang cari Samiun sampai dapet. Fotonya Samiun udah abang share di Facebook, Instagram, Twitter. Semoga ada kabar baik ya. Amin. Gimana ceritanya? Ya tanya dong sama abang satenya, ini sate ayam kampung dari kampung mana? Pinter kagak, sekolah kagak, norak kagak nih ayam. Ngapain lu nangis? Kesel, ayam minta beliin sate ayam. Wah, nih bocah juga ngapain nangis sih? Bapak sama anak cengeng banget dah. Tadi ayah ngaji bareng dia. Pas ayah keluar dari masjid, ayah di slidingnya nyampe ini nih, benjol. Lupan laki, lawan dong. Badannya kan gede, tenaganya kan kuat. Anak-anak di kampung ini aja nggak ada yang berani sama dia. Bang Ali, Satronim tuh rumahnya si Samiun, labrak enya sama babenya. Udah deh, kagak usah diperpanjang. Ah, kalau nggak berani ayo nih yang ngacak-ngacak rumahnya. Jangan. Udah ntar aja ya abang yang ngomong. Ya udah. Mak, satenya. Enggak, ini buat orang hidang. Aduh, sing pala. Gimana dok? Denyutnya di, Mbak. Alhamdulillah. Kok nggak ada denyutnya? Oh masa sih? Cepet banget ya. Ini denyut apa sinyal sih? Pak Tarkun. Hai. Ini kan di kasur nih, perut yang diperiksa. Badannya sama kasur sama-sama lempeng. Aduh, tolongin dong. Bangunnya susah banget sih nih. Belum ada izin kali ya. Bangun. Cuma keluhannya tuh kadang anak ayah tuh suka nendang gitu. Oh, jangan khawatir. Itu namanya normal. Oh, normal. Kalau bayi dalam kandungan suka nendang-nendang, Iya. itu gedenya jadi pemain bola. Tapi kadang anak saya suka mukul. Kalau bayi suka mukul sama nendang dalam kandungan, itu gedenya durhaka tuh. Dalam kecil aja emaknya dipukulin, tendangin. Iya, sampai anak saya. Oh, sih tau nggak? Jadi begini Pak Tarkun. Hah, kok Pak Tarkun? Dokter Dukun. Kita kesini tuh mau minta obat biar kandungannya tuh kuat, sehat. Tapi jangan kayak si Samiun, terlalu kuat tuh. Dikasih apaan sih? Salah ibunya. Oh, salah. Ini dikasih susu, ini dikasih semen. Menggedung. Kebetulan tadi udah saya tumbuk. Oh. Udah jadi obatnya. Rujak tuh. Kenapa ribet banget Nggak, segala? ngasih tahu aja ini prosesnya alami. Oh. Ini obat ini bisa bikin bapak sama ibu kaya. Gimana bisa ah? Ibu jual 100 botol obat ini bisa bikin kaya. Usaha itu mah namanya saya. Ya kalau mau kaya usaha. Nggak, maksudnya gini nih, ibu jual 2, kan dapat bonus 1. Satunya buat ibu minum. MLM dong. Jadi pokoknya ini minum obat ini bisa menguatkan janin. Udah yuk. Makasih ya Pak Tarkun. Jangan lupa ya bintang 5. Ya, mau ojek online. Mina! Mina! Ayo pulang. Bodoh amat. Lu kenapa sih nyambut abang kagak antusias banget? Terus saya nyambutnya kudu bagaimana? Pakai pom-pom kayak cheerleader-cheerleader sekolah terus bilang kayak selamat datang abang. Boleh juga tuh kalau begitu. Ngomong-ngomong si Miun kemana? Abang kagak ngeliat dari tadi. Tahu nggak ngurus. Kagak boleh begitu. Miun pan anak lu. Udah kewajiban bagi seorang ibu untuk ngurus anaknya. Ayah tuh capek bang, ayah tuh lagi hamil. Ah, abang nggak ngeliat apa yang kelakuannya si Miun? Ah, bikin ayah berabe. Kagak boleh begitu. Senakal-nakalnya si Miun, emang lu yang kudu didik si Miun. Ayah tuh udah pusing, setengah mati ngurusinnya. Lu pusing karena lu kagak ikhlas ngurusin si Miun. Bang. Inget deh bang, laki juga wajib ngurusin anak nih, bukan bini doang. Kewajiban abang kan cari nafkah. Kalau kerjaan di rumah, lu yang ngurus. Gimana nanti bayi yang ada di dalam kandungan lu udah gede, ntar lu anggurin juga lagi. Pokoknya ayah pengen kayak si Lela, disayang sama lakinya. Si Lela minta emas, dijabanin, minta rumah, dibeliin. Kok lu jadi melebar kemana-mana? Pokoknya ayah pengen ke si Lela. Lihat tuh si Lela lagi hamil kagak ngerjain apa-apa. Malah dimanjain sama lakinya. Tetap aja selagi bisa lu harus mengerjain pekerjaan rumah. Bang, ayah dari tadi udah bilang bukannya ayah kagak mau ngurusin si Miun. Tapi lihat sendiri no kelakuannya. Sekarang abang cari deh, ngelakuin apa lagi no dia. Udah abang cari, tapi abang mau mandi dulu ya. Cari! Mandi. Dadah. Aduh, mana si Miun? Udah lewat maghrib begini belum balik juga. Dia nih anaknya. Saya mau diculik, Beh. Hah? Bilang tuh sama penculik kagak usah nyulik, gua kasih. Makan lu banyak, kelakuan lu ribet. Dari mana aja sih lo? Ah, Babe kepo. Bener-bener nih anak. Bang Sopur! Ada apaan nih? Kita minta ganti rugi ya. Hah? Ganti rugi? Ganti rugi kenapa? Itu si Miun, kebo ayah ditimpukin sampai benjol-benjol. Hah? Nih si Miun ngebentak anak ayah, sampai ngap kagak bisa ngomong. Coba ngomong. Nggak bisa ngomong. Tuh. Iya, tadi siang si Samiin main bola. Bolanya ketendang kena perut ayah. Nanti kalau bayi ayah kenapa-napa, nanti lahir palanya menyon, tanggung jawab ya lo. Ayah bakal tanggung jawab kalau tuh bayi palanya segitiga. Aduh, Neng, sabar, Neng. Bang, gara-gara si Miun juga ya, tihang pemancar radio yang ada di ujung desa rubuh. Berapa miliar tuh kerugian negara? Hah? Drama ya, pura-pura nggak bisa nafas. Aduh, ada apa lagi sih, Nyak? Aduh, Bang. Coba abang pikirin dah. Masa sayur sop habis diuyup sama dia? Kita kagak dicisain. Gimana sih, Bang? Ini warga ngapain pada ngumpul aja kayak nyamuk tempayan? Urusin tuh anak lo si Miun. Semua warga ini pada marah gara-gara kelakuan anak lo. Udah sabar, lu usah marah-marah mulu. Ini gara-gara lu terlalu sibuk ngurusin anak lo yang di dalam sampai lupa main di luar. Kok abang malah marah-marahin ayah di depan warga? Ya emang kesalahan lo. Emang gampang apa bawa buntelan tiap hari? Tinggal lu tinggal di dalam. Abang juga, ini bang kerja di sawah sibuk banget apa? Harusnya abang tuh ajak si Miun kerja bareng abang, bukan malah dibiarin main. Kalau abang ngajak dia ke sawah yang ada dicemilin tuh semua padi sama dia. Kenapa pada berantem sih, ha? Ini urusan kita gimana? Diam! Ini urusan keluarga. Udah lu pada bubar! Bubar! Ganti tuh tiang radio tuh. Tiang radio. Aduh, kalau kayak gini urusannya ayo nggak kuat ada. Masak nasi lagi ya, Nyak. Tadi kan udah sedadang. Udah habis, Nyak. Udah ayah makan. Aduh, banget bener ya. Nyak kenapa nangis? Lu ujian kesabaran buat Nyak dong. Oke, Nyak. Responnya gitu doang. Ayo, ayo. Nyak, kita mau kemana, Nyak? Kita mau pindah. Kenapa pindah? Warga di sini pada kesel sama kelakuan lu yang bader, kagak ketolongan. Segala pemancar radio lu rubuhin. Yang ada babe bisa dikejar sama negara, dimintain ganti rugi bermiliar-miliaran. Ya kan ayah kan baik. Ih, lu baik banget. Banyak banget prestasinya. Apa aja yang baik ada di lu, Tong. Aduh, mau buang air? Mau buang air? Ini ayah udah gak kuat deh. Ayah mau ngelahirin deh di sini. Ngelahirin? Au! Bang! Kok gue yang begini sih? Aduh, gempa! Gempa! Tolong! Tolong! Gempa! Oh, gimana sih? Peganginnya! Men! Tolong! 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 Pakai lahiran segala lagi. Aduh, ini dua-duanya mau lahiran nih. Yaudah kalau gitu berdua patungan biar murah deh. Nya, be. Nya, be. Wah, kupu-kupunya terbang. Kupu-kupu. Kupu-kupu. Wah, ular tuh. Awas, awas ada ular. Nanti kamu digigit. Gak apa-apa, kek. Ularnya lucu. Bisa aku ajak main tuh, kek. Ngajak main? Ngapain lu ngajak main sama ular? Hei, awas, awas. Itu mau ngegigit lu. Emang lu siapa sih? Kok main di tengah hutan sendirian begini? Aye anak babe sama Enya. Iye, maksud kakek, nama babe sama nyak lu itu siapa? Aye palingnya babe sama Enya. Kakek siapa sih, kek? Ya udah, jangan baik nanya. Lu ikut gue aja sekarang daripada lu nanti gigit ular lagi. Ayo. Tapi ntar cari ular yang kayak tadi ya, kek. Serem banget sih ini anak mainannya ular. Ayo, ayo, udah ikut kakek aja. Gila nih, lu lahir, abang lu hilang. Yang kagak berhenti mikirin abang lo. Gimana nasib dia sekarang? Masih hidup, apa udah di surga ya? Ipan demen banget sama yang namanya makan. Nyawatir dia kelaparan. Tapi ada yang mau ngangkat dia jadi anak. Kalau berasa bulan habis 2 hari. Udah, jangan nangis terus. Kasihan tuh Jelani. Mukanya jadi bete begitu. Lihat minyaknya saban hari nangis mulu. Sekarang lu fokus aja ngurusin yang Jelani. Semoga nanti Samiun ada yang ngejagain. Pokoknya sekarang abang cari Samiun sampai dapet. Fotonya Samiun udah abang share di Facebook, Instagram, Twitter. Semoga ada kabar baik ya. Amin. Anaknya jangan diengkepin, ntar nggak bisa napas. Allah, ikutan pindah juga kemari. Ayo pindah, kalian juga ikutan pindah ke kampung ini. Lu yang ikut pindah. Kita mah udah ada niat pindah ke sini sebelum kejadian gempa. Lah, Aye juga ngapain tinggal di kampung itu? Kan rumahnya udah hancur kena gempa, makanya Aye pindah kemari. Samiun mana? Kok nggak ada? Ih, aku usah nanya. Anak Aye udah hilang. Hilang. Alhamdulillah. Hah? Anak Aye hilang malah alhamdulillah. Sembarangan banget kalau ngomong kayak buang sampah. Tahu lo, kagak ada prihatinnya lo. Udah cari bubar di rumah dia. Hore, Samiun hilang. Wah! Hore, Samiun Anak Aye hilang kayak tahun baruan, seneng banget. Buset dah, banyak bener lu makannya, Tong. Babe mau makan. Babe belum jawab, lu udah mau habisin makanan aja. Beh, masih ada makanan lagi nggak? Aye lapar. Aduh, jual ginjal juga nih Babe. Babe udah nggak punya duit lagi. Makan lu banyak bener, Tong. Kalau gue nggak ikhlas nanti gue nggak dapet pahalanya. Duh, nyesel gue ngangkat lu jadi anak. Kan nggak ikhlas nggak dapet pahala loh. Udah, lu minum aja nih biar kenyang nih. Nggak usah nambah lagi, minum juga udah kenyang. Biar nggak keselak lu. Saimun, Saimun. Dari kecil sampai sekarang nafsu makan lu gede bener. Kakek mah. Kek, Aye boleh nggak kek minta izin kek? Aye kan udah gede nih. Aye pengen nyari nya sama babe Aye kek. Enak bener lu main pergi-pergi aja. Gue ngerus lu dari kecil sampai gede ngasih makan lu. Lu main pergi-pergi aja. Kek, Kan kakek udah ayah anggap sebagai nya sama babe ayah yang hilang 10 tahun lalu gara-gara gempa. Tolong! Tolong! Yaudah, gua kasih izin lu nyari babe sama nyak lu. Tapi lu jangan lupain kakek ya. Kakek tenang aja, ayah nggak bakal lupain tuh kebaikan kakek semuanya. Udah lu siap-siap aja sekarang. Nanti lu kalau udah sampai sono berkabar aja sama kakek ya. Iya kek. Lu WhatsApp aja babe. Oh, emang kakek ada handphone? Enggak. Kalau nggak ada HP, pakai merpati pos aja kek. Iya kalau merpati pos itu nyampe. Kalau nyasar gimana? Iya juga ya. Jadi lah kek, ntar gampang. Ayo main-main kemari. Ya udah deh, lu siap-siap aja sekarang. Lu hati-hati sono. Ingat jangan lupa kakek. Iya. Saimun. Aduh Samiun, kalau lu pergi kakek tinggal sendirian lagi di sini. Gak ada teman kakek. Walaupun kita bicara lemah lembut, bukan berarti kita lembek seperti terong bakar. Tapi ada unsur ketegasan di situ. Kata-kata lemah lembut, mata yang bermain. Baiklah, sekarang saya ingin melihat kekuatan kalian. Silakan angkat batu ini. Dimulai dari kamu. Maaf Raja, ini berat sekali. Tidak apa-apa. Saja kamu. Selanjutnya. Biar dia duluan Raja, biar saya belakangan. Kayak saya mengalah untuk kemenangan. Oh. Jalani, silakan. Miun aja duluan. Jalani saja duluan. Mengapa berat sekali Raja? Kamu tidak bisa. Baiklah, yang terakhir. Baik Raja. Bismillahirrohmanirrohim. Wow! Amazing! Cukup, cukup. Ternyata kamu biasa di luar. Biasa Raja. Ya itu, luar biasa. Ternyata kamulah prajurit yang selama ini aku cari. Kamu akan menjadi prajurit andalanku. Oh, baik Raja. Lalu, bagaimana dengan kami Raja? Oh, kami tidak lolos. Kalian tetap menjadi prajurit kerajaan. Tetapi dialah yang akan menjadi prajurit istimewaku yang akan menjaga anakku. Mulai sekarang, kalian telah resmi menjadi prajurit kerajaan ini. Dan seragam yang kalian kenakan bukan hanya menjadi baju semata, tapi itu merupakan lambang dari kerajaan ini. Jadi ingat, sebagai prajurit, kalian harus bisa menjadi suri tauladan yang baik untuk masyarakat. Jagalah kerajaan ini seperti kalian menjaga diri kalian sendiri. Karena serangan dari luar bisa datang kapan saja. Apalagi kerajaan kita sekarang ini sedang dalam keadaan terancam oleh raksasa yang masih tertidur. Apabila dia sudah bangun, dia bisa mengacaukan kerajaan ini kapan saja. Ayah bisa pakai baju sebagus ini. Iya nih, ayah juga. Biasanya pakai baju pangsi terus. Sekarang, wih, gagah gini. Udah bawa tombak sama tameng lagi. Tapi lu Un, baju lu paling keren. Ditambah lagi pakai bros lagi di kepala. Tanda lu prajurit istimewa pilihan raja. Ah, biasa aja. Emang aja ukuran baju gue kadang muat di wardrobe. Jadi ayah dikasih baju yang beda sama lo pada. Ah, lu mah rendah hati ninggiin mutu. Sebenarnya ayah nggak pernah bermimpi untuk injek istana. Ayah juga merantau di tempat tinggal ayah buat nyari orang tua ayah. Emang orang tua lu di mana? Waktu umur 6 tahun saat gempa, ayah terpisah sama orang tua ayah. Terus ayah diangkat deh sama kakek Sabeni jadi anak. Oh gitu. Iya. Tapi ngomong-ngomong, kok lu bisa sih waktu kita diuji raja, lu kuat banget angkat batu seberat itu? Lah nggak tahu deh tuh, dari kecil ayah begitu. Tower pemancar radio ayah senderannya rubuh. Cuma itu, makan ayah banyak. Makan nasi 2 dandang baru ayah kenyang. Oh gitu ya? Bang Jae. Duile. Ayah mau ngucapin selamat ke abang. Udah jadi prajurit di mari. Oh iya. Nih, ayah masakin masakan spesial buat abang. Goreng kencu. Ih, makasih. Repot-repot nih. Jai, siapa nih? Kenalin dong. Ini teman baik ayah. Oh, ayah Baim. Ayah Siti Duile, panggil aja Duile. Ayah Samiun. Oh, pantes ya dipanggil Duile. Cantiknya Duile banget. Perasaan abang yang waktu itu nolongin ayah. Oh, jadi dia yang nolongin lo? Iya bang, tenaganya kuat banget. 2 preman disentil sama dia mental bang. Nah, itu mah ayah juga udah tahu kalau dia kuat. Bajunya keren nih Bang Samiun. Abang kerja di mari juga? Iya, ayah sama teman-teman ayah pegawai baru masih ada dusnya. Kayak HP aja pakai dus bang. Yaudah yuk kita pergi aja dari sini. Daripada jadi nyamuk doang. Udah nggak apa-apa, sini aja ngobrol bareng bang. Ayah juga mau gantian, ganti sip, mau jaga kamar putri. Yaudah, aja Rani, Duile. Bang, cobain dong bang, makanan ayah nih bang. Apaan tuh? Ini, nikmat bener nih. Jae! Enya, Babe. Anak Babe jadi tambah ganteng. Pinjem dong bajunya bakal foto. Ini ngapain nih sambal hijau di sini? Mau besuk Bang Jae? Gak ada besuk-besuk, emang anak ayah sakit. Udah lu sana pulang. Ini tuh waktunya family time. Lu kan bukan family. Ya udah, Bang. Ayah balik ya bang. Nih, dimakan bang. Ada orek-orek kencu dalam. Gak usah. Nih, makanan punya enyak aja. Encu diorek. Mendingan enyak dong. Orek-orek bayi teri. Lah, Nyak, teri aja udah kecil apalagi bayinya, Nyak. Paling beli lagi di warung. Belum pernah dijilat kodok kolom istana lo ya. Sini lo aku ceburin. Udah jangan emosian mulu. Udah seminggu kagak ketemu Jelani, emang kagak kangen? Kangen banget, dijadi penjaga istana, di karantina pula. Udah kayak acara audisi nyanyi. Nyak, di sini ayah punya temen yang namanya Samiun. Ayah jadi keingatan sama Nyak. Nyak punya anak yang namanya Samiun, hilang waktu gempa pas Nyak ngelahirin ayah. Jangan-jangan dia tuh, Nyak. Mana orangnya? Nyak kan ketemu. Dia lagi tugas di depan kamar putri. Yuk, ke sana yuk, Nyak. Hom bim palayu gambreng. A, B, C, D, E. Ayo, Nyak, Beh. Gi. Apa? Si Samiun mana? Samiun di WC, sakit perut katanya. Lah. Ayah boleh tunggu sini nggak? Ayah penasaran banget mau ketemu si Samiun. Siapa? Anya sama Babeh Ayah mau kenalan sama si Samiun. Maaf nih sebelumnya, ini tuh kawasan steril. Di kawasan kamar Tuan Putri ini gak boleh sembarangan orang masuk. Kalau ayah nunggu di bawah pohon itu boleh kagak? Sambil gelar tikar gitu nih. Nya udah bawa bekal, kita makan bareng dah. Ayo. Nya, kagak boleh. Ini bukan tempat piknik, Nya. Lagian bentar lagi pintu istana mau ditutup, waktu berkunjung udah mau habis. Pengumuman, pengumuman. Waktu berkunjung telah habis. Sekali lagi, pengumuman, pengumuman. Istananya kayak wahana bermain nih. Kalau mau pulang ada pemberitahuannya. Nya, ada-ada aja. Emang ketentuannya gitu, Nya. Ya udah, kapan-kapan aja Nya kesini lagi. Ntar ayah kenalin sama si Samiun. Udah nih, mau makan deh. Gi, bantuin. Iya, Nya. Kalau begitu salam aja deh bakal si Samiun. Iya, Be. Ayo cepat, selamatkan Tuan Putri. Raksasa sudah datang. Kunci pintu kamarnya. Ayo cepat selamatkan Tuan Putri. Selamatkan Tuan Putri.